Kui eilne loomaaia külastus oli mõeldud rohkem lastele, siis täna sõidavad uued toad Kouvolast 16 kilomeetri kaugusel asuvasse Virda-Kiven sauna, et kohtuda šamaaniga ja meisterdada oma kätega valmis üks ehe šamaanitrumm. Kes tahab trumme mängida? Mina. Ma loodan, et šamaani juures saame. Ma tahaks nüüd trummikomplekti. Hei. Hei. Jana. Need kuskagi. Tere. Tervetuloa tänne Kouvolan Virta-Kiven saunalle tekemään šamaanirumpuja. Ega sellest šamanismist ju väga palju tegelikult ei teagi. Trummid, mingid loitsud, see on selline tundmatu, aga samas põnev. Suomessa šamanismilla on pitkät perinteet. Jo 800-luvulta asti on Suomessa niin löydetty näitä kalliomaalauksia, seitakiviä, aina niin Keski-Suomea ja Etelä-Karjalaa myöten. Lähin paikka, mikä on semmoinen vahva paikka, on täältä katsottuna Koli. Ari on šamanismiga tegelenud 5 aastat. Ühel hetkel oli ta lihtsalt seisus, kus vanamoodi edasi ei tahtnud minna. Ja just nii jõudis ta vanade lapitarkkade trummideni. Tästä tuli mulle niinku semmoinen, mikä on niinku ollut minun juttu. Jana ja Margus alustavad Ari juhtimisel kohe põdranaha niisutamise, värvimise ja õmblemisega. See oli hästi põnev, et lepakoorest tuleb selline päikesekollane värv, millega siis saab värvida trumminahka. Kas lähti võtta? Nii. Joo, hyvä. Kõik. Nyt seuraavaksi otetaan nauha. Ma ei olnud varem kunagi niimoodi õmmelnud põhjapõdra nahast tehtud nööriga tõrvalõhnaalist trummi. Ari ise teeb seda hästi osavalt ja kiiresti ja seda oli hea vaadata. Ari räägib, et tänapäeval on inimesed oma hingeeluga sealmaal, et järjest rohkem otsitakse abi vanadest kommetest leida hingerahu. Ja nii käib tema trummikursustel üha enam rahvast. Seuraavaksi meidän täytyy laittaa kapula, millä me pidämme kiinni. Hurraa, Jana see enne. Nii, aga minul on valmis või? Ongi nüüd see trummi. Kaunis rumpu. Trummipulga meisterdamine jääb laste hooleks. Ja siis on nad valmis. Sellise asja peale tulla šamaani juurde ja trummi ise meisterdama, mina ei oleks küll selle peale kunagi tulnud. See oli ikka tõsiselt huvitav ja uus kogemus. Nyt alamme rummuttamaan ja käymään tätä rummutustekniikkaa läpi. Kun lyö reunaan, niin siitä tulee kaiku johtuen siitä, että ääni menee tänne kauemmin kuin mitä tähän lähelle. Jos lyö keskelle, niin kuuluu vaan tommonen niinku tavallaan lop. Ja tältä reunasta tulee kaiku. Sen takia rummutetaan aina tänne niinku reuna-alueelle. Ma tahaksin kindlasti rohkem nüüd lugeda selle trummi mängimise kohta. Ma tegelikult sooviksin ka tunnetada või leida seda tunnet üles, et mida see mulle endale peaks nagu nüüd tooma. Et tahan selle enda seest üles leida. Sellise kogemuse said Jana ja Margus siis täna. Homme ootab aga ees kanuumatk. Öeldakse, et kes kanuus tülli ei lähe seda ka väljaspool kanuud. Ootame, vaatame. Kohtume nädala pärast.